الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1445 sinen xasu 6 Jumada al-Akhira, lenki sibitu ŋuro a 26. Miladiya 2014, a xasu naxatiya, a ga lenka 25. Bulughul Marami, lenko wa darsu 157. Amma lenko wa munda na mile katta hoyayi, ken ŋa ni حكم دعايات تجارية. Yani, tirinde ŋa, a do bangande ŋa, a do tigande ŋa, ɲokken dangani. Yani, na ɲokken ŋa, na bangandi soron dangani. Yani, na tiga soron dangani, na suren bangandi. Sahih, al-i'lanat, bangandun ŋa, wa di'ayat, a do xirindun ŋa, at-targhibiyya, ke be ga ni xanu honun ŋa. Idan ke be hakene kay, français na ti publicité nde. Ala kulli, Soninkan xannen ni kannan xaxay. Gagandi ho be ga maxa na ken bangandi, a do na soron xiri katte, a sure ŋa ni ke be na ken koy, a da ɲa moxono. Ko ani ke be hakene kay, babu heti ane ŋa ni mana, الإعلانات والدعايات الترغيبية التجارية. Ho heti ane ŋa na xotenni. Na sabu ɲa, ho ho ga di gelli gagandi moxo ŋa, dawabitunu ŋa no ŋa, muamalatunu ŋa, dawabitunu ŋa no ŋa, sharia ŋa ra ku be nurta, an ga na ɲa na, an na ɲa ken noxo ɲa. ضوابط ɲugano ŋa عامة للمعاملات في الشريعة الإسلامية. An ga ɲi ni kullo gonte ɲen ho ga ni gol ɲa moxo islamin sharia noxondi, a war no kungure no, kungure rang. Idan an ta baka kun noxondi, ma ga nta sere be ga na xanu i na bugi noxondi. Ke be hakene kay hono a di kun golle ɲen, i ga gollen ni ken ɲa. Sawa na ra ɲaana golle tana i maxa, xa ŋa ɲi ni golle ɲeni ken ŋa, i kun xawa golle ke dabarini soron ŋi tugana. Gagandi hoy go ganan ken maxa, an na daga nanti na a dabari, yani na publicité nde ke dabari. Taban ke ti Soninkan xanne, amma Soninkan xanne, o na ti na bangandi, a do na xirinde ɲa katte, a do na tiga. Ma ke a yeti. Ku be ga na tini ke na xilli ke, an kara na xilli ke ŋa. Ma Soninke ku na digame a ra tini ke be ga hanu. Ku do hom ma ra daga xan xotin ke gorti ti ke ɲa ni Soninkan xanne. A ga ni a to xa ɲi me maxa. O ko a hortini be su ga ke be hanu. Ma ke a yeti. Idan, soro go na di kun golle ɲa ni yala golle ke na kan moxo. A gemme seren ni golle ɲa yo. Yani a gemme seren na dabari wa. Fani. Ɲa moxonu dantanto a no. Sahih. Walla ndali ŋo do na ti ɲa moxonu hilli. Kuro na talkhis ndabari. Télé a do photo ma. Télé a do photo ma. A do ku be ga ni ku tana ŋa. Sahih. Taban, a ɲa moxonu a na, an ga ɲi ni télé heti, photo ga heti ga. Amma digama ni gi sahana walla signature walla toxono walla kun xawaran. Idan o ga na ti photo ma, sawa na ga ɲa i ga jongini, i ga tontono killente tuɲe, walla i ga tontono bitigi laxuɲe, walla gagandi ho be ga maxa i ga photo ke rono ken kamma. Awalan, yaxaren dangani, yaxaren dangani, a dagante ti yaxaren dangani. Yaxaren nan bugu télé ŋa nanti wa ke golle dabarini, walla ni photo bugandi na kini soron ŋa nanti wa ke golle dabarini, sawa na ɲi ga tontono, walla ken ga hey ga a sanqini soron ɲa yi, walla i ga toxo a ballini télé ɲa kamma, ikhwani, an ta gemu. O satu yaxaru benu ga ke dabarini, yala i suturuntoni. Abadan. Idan, yaxarun nan xawa in kano Alla, i da ga ɲamaniya, I da xa ɲa ho ay, a ga gi gagandi honu lono darte. Yala, hakarante, an ga dunŋe nan paten bini ti sere tana, gagandi honga, soron na ken ga marsene moxon be. I gagandi honga gagene moxon be. Wallahi al-azim, nta xunte. Foda koni nda mpun sino mani me. Takriban na sino 10 wala sino 10 kamundi dingira ɲugoy. Ma dingira ke koni. A kamanti yo ke goy maxa de, ke toxon ko ma mungu de, amma nta toxon koni. Ke o ke fulane maxa. I da yaxarin parampare a mundu nanti ke ɲana dabari. Anta dalla na wa ŋalli telenga. Ke yugo sugara ke ŋara maxa ɲime tampindi i xalle ke gakan. I ma kinda de ŋa taxun nongo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Idan, ikhwani, yere be hakene ke yaxaru benu ga ɲana intage do hallen kano Allah. An ken nan payindi, i ga na i baka telenu kudi, i do i ramu benu ga baka. Saga kan pay hayindi, i fotonu ku benu, i gi tontono kille ga tetten. Xa hayindi, i gi fotonu ku tontono moxon be. An ga ɲini, lewran po ga be a sellanga, gello ga mata fa sellanga. Xa hayindi, yo ke a ga na a kamma, i ga foto ke be rone, i ga yaxaru ku ɲana moxon be. Idan, yaxaru ku xalle ma'ruf, ke pintenni, sere be ga na yo ke ga maxa, an ga dabarna, an ga ɲana, xa nan ta sire, nan ɲime a tu nan ta sire heti. Yo ke me ga nta maxa, an ga toxoni yo ke gume nga ke ɲana, xa ho sire heti. Sahih? A sire heti. Amma i gonda ŋani xa. I gonda digamu hilli. Yala gemme sere nan bange telen kamma wa. Mana nan bugu telen di. Manta gemme an nan bugu telen di. Digamu hilli. To ano ɲugona kunta anta gemme an nan bugu telen di. Ɲammo su ko manten. Hillandi gumu kunti awa gemme an nan bange telen ŋa, an ga nta bange na harami a daba. Sahih. Lakin hora to ana xoru ɲugonu toxon ko nere nanti manni kunga bangene. O na ti gellanga korene katta Saudiya to ano kwayi. Gabe do witu hono fati hono biranten ni. I bakke ŋa i sinnan tallingi da, i ho gabe forcente ɲen. I ho gabe forcente ɲen. Ay har ŋa to ana ɲugo to a baka tele ŋa har sa har daru nda ŋa na bugu. Nka a forcente ɲana ga bugu. To ana xore amma nda toxo konni. Ma ho gabe ŋa na ŋa ra mar sene tay kun. Amma ho gabe jongina sama Cheikh bin Baz rahmatullah alayh a bugu, taban a bugu, nka yala lingwani wa. A kan mi gir nanti saga kan bale bin Baz digamu ŋa i tuinte ɲen. A digame wano wa jongini ke ŋa tati, bakke ŋa maɲa tele ŋa, kebe gani garanton ŋa, i wa soron cankindini ma to anu ɲugonu kan bange telen kamma. Bakke ayeti, i wa kertina digamundi na ntuge kamma. Ay mi me telen bakken xibaren da gara digamu menu ko kun ka tuinten ni. A xar lemma yugo a ma dalla. A ti wa kuna Samar Sabun Baz rahmatullah alayh, a ɲi baka tele ŋa noxunu yogonu kafifi ɲa, yani hinkinte ɲa, nan ta tuna ti bugandi tele. Dingira ɲugonu xa a ɲi baka n xali ŋum bakke he. A xar lemma yugo da ke ko. Idan ku benu maxa telen bakke ŋa nta gemme, taban kun kamanu ŋa, kun ŋa telen xalle ŋa i wa haramu. Bakke ayeti. Ku benu xa ga telen xallen dagandini, i wa dagandini ti sartinu ɲugonu ya, o warni sartinu ku koni. Ken i gon noxu. Kebe gani fotonu ku xa, ku be ga tontena do kebe garno yokun kamma do kebe garno bitigilla kunŋa. A gan digamu illu. Ku benu ga da foton dengendi kunti natalinu, a do i ga kebe sekka, a do i ga kebe dabarin ti doren do ŋa, ken ɲa haramunten. Amma kebe gani a ga dabarini ti caméra nu do hoynu ɲayi, photographe kebe ga sasa, i ti ke daganten no honta ke, idan i kunta wa gemme, i gondangani, sartunu benu garni gelli kun sartunu gana timme, a wa gemme i gondangani. Sahih. Amma ku benu ga ti la foton xa haramunten ɲa ni i gondangani, i kunti i gonni foto ɲimme xa bugandi, a ɲa kayiti noxoyo, a ɲa journal noxondi o, a ɲa kita killuku i ga kebe tontona, la fita ke, yani plaque ke, ta su ko mante anta gemme, warna suni foto ɲa. Anta gemme a kepan. A do i ga kebe rono yokun kamma, walla i ga kebe rono yokun ɲugonu koromun ŋa, walla i mananun kamma, walla ken xawara, i ta su ko mante anta gemme, warna su toxo ɲa ni foto. Idan ikhwani, nke daga killen ŋa ken banganten na ga maxa yere. Sahih. N daga killen ŋa a tuyinten ni a ga kun maxa yere. Yere ŋa wa seneti kannan xaxayi, yaxaren xallen ŋa tuwano nti an ta ken. Sahih. Allahumma, ma ga nta tuwano ɲugonano, ku benu ga ta gemme yaxaren cuturinte ŋa na mbugu telen xayi. A do ku benu ga ti yaxaren ɲaxon xayi ti lewure. Foto n daganten ni. Idan ku ɲantina gemme yaxaren na mbugu telen ŋa, a suturinte ŋa ne, a ga na yeso ke bane, a ga na sellan. I wa ti na mbugu foton xa ga di gelli yoso bane, a ga te bakka di. Hum qalilun, ku ŋa i loxon ni gelli tuwano ndi siri. Walakin i xawano ŋa, war no ga ma koni, kumbana ŋa ni digame go ŋa ran na maxa la sama, men du ku xawano ŋa, qilla, kun wolo ga gelli tuwano ndi, amma gurupun po goren ni hillo ay, yaxaren ŋa i da ken xallen para. Sahih, amma i go ŋa, yani foto, o hay foto noxu ɲa yi. I go ŋa, hinu hillu, ku benu ga da telen do foton tu haramu, kun ta nta gemme i gon xa ga bange kuyi. Ku benu ga di i hilli dingandi, kun ta gemme i gon nan bange sartinu ŋa na timmi. Sahih. Idan ke yani telen do foto ŋa. Amma ku benu ga hiti tele do foto i ga. Tele do foto ga hiti ku benu yi, idan o harni ken ɲa kiten xa. Idan sere be ga na ɲi, inshallah. Sere be ga na golle ŋa ni ke yi na tarwijin dabari, yani, addiaya na publicité dabari. O na ti i kamannu ŋa gella ga na i do yaxaru ɲa ga kapina dabari. La shakka haramunte ɲa ni. I da nke golle ni golli haramunte. A ga lenki matin nukutana. An ga jamane be kitana an ti publicité ndi yugundo yaxaru ɲa nta ɲaxamini lenki. A xote. Makafi. A xote. A ga na xa ga di sartinu ŋa ma timme harame ŋa, ho haramunte ga na noxondi xa ga di, i golle ke haramunte ɲa ni. Idan lenki na seren kita surtout o ku Afrika yere, a na ke golle dabari sariyan killen kamma, nke mata nta din xa loxono. Sariyan killen kamma, mata nta di den xa loxono. Amma an ke ɲoki gume be hay kene ke ya, an ke ɲan xawa kanna Alla yi, sara an bitta golle ke dabari, an na tangan xawa ɲaana moxo be. Sahih. Idan, tuwano ŋa i da ɲeru ko. Gelli a sartinu ŋa a ga dagana moxo be. Ho hanan ni kannan xa ga yi, أن يحسن التاجر القصد في إعلانه ودعاياته. An da liŋanda ودعايته. Jagundana ŋa, a na xerexere ŋa, mana ŋa ne ŋa na ken curondi, i banganden di, a di xirinden ŋa kati yokke ke ya. Idan ho hanan ni kannan xa ga ŋa ni sire. Sahih. An ga nen ni kannan xa ga yi, ken ya sorongi ga yo ken tunu moxo be a ga gagene. Ken ho hanan. Amma an ga nen ŋa nay nanti ho tanano ano ŋa i wa kun bugandini saxandi walli na burun bonondini xa. Nda ho ŋari, a ken ga yo kebe gagana ho tanano xa ramen gaganden di. A ta ɲemente ɲaana, a ti a daga na xalisin kini, telenkanu do honu ŋa, publicité nke a rini a kita, haqatin cusu ko manta, a ti ku xalle ke, wala garna sadaqin lomunu. Idan, ke ma ɲa ti ŋa ni sire, ma ɲa ti kannan xa ga ŋa ni sire. Ŋa ni sire ni kannan xa ga ya. I nin xallen tu, a li hala ŋa ni moxo be, i nda la hagan xawa kitene noxu be, i na sage xadi téléphone numéro ga kinni walla hube tana, i na ken cu ka humanten tu, a kama ŋannen na ɲi ŋannen po siren, ŋanni bure maxa ɲa noxon. Amma ŋanni bure ŋa na noxondi, i na ho tana xallen bonondi, walla i na ho tana xalle ɲa moxo tana di, sasa o na ta ŋannen ga bono, an da nke golla ɲa golle haramunte ya. Hillandin ni kannan xa ga yi, ثانيا، أن يلتزم الصدق في إعلانه ودعايته. A na tonŋun lejimi i bangande ke di, a di i xirinde ke di. Tonŋun ni kannan xaxa, ke be ga xallen di a na ken koni. Ke be ga nta xallen di, a maxa ke koni. An ga yigonu ŋalli, i xalle ke vitamine baane ya na di. Amma i wa karago jaatene nanti kuntu wadi. Ay me xa tu baane ya na di. An ga ɲini a dan ke, tension ŋa na sere be a kama ŋa na yiga walla mini ho a ga na mini a wa watundini a na ti a tension jaarana. Walla a dan ke ho yugo a di watte wa sere yugo i ken kama ŋa na yiga a wa hi kiɲe. Masalan, dingira yugo ya, i ɲi ho yugo ga gana, nta munda na yokke wutu ti toxon ŋa. Ken yokke, i ti sukaraŋa te ŋa na i sere be, a kama ŋa na ɲa ga ken ɲa goɲalle maxunu, a nta ho ho ɲaana. Ma irigani ke sinan jaati gabe halle, docteur non la ya ga mundu nanti a sukaraŋa ten kiɲe sere ŋa ga na ga nta ŋa yimme. A ga ɲi kun xara ke hamindi soro ɲun kolla ŋa har sukaraŋa ti gumun dame. I wa xotini wa i ga na wurondo kiye. Hani ku docteur nu benu hakene kay, an ga ta andi jula xoru ku i gandi honi i ga ni irti min daga docteur nu ɲa. Na ken xa kay tin dabari. Lenki dan ku docteur na an ga na xa tin kine, wo ho dabarni. Ko. Idan a na tonŋun xaxa, a na kelle jimi. Na sabu ɲa an ga na tonŋun ko, barke ŋaro na ŋa gandi honda, amma an ga na garaga. Ke faren ta alayhi salatu wassalam, فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما. Idan, a na lato ken parandangen xaxay a do jakkindi dangi hakke. An ga yigonu ŋalli i wa publicité ɲugo dabarni, nanti seren karanxi i ga da ra rakkendi walla i ga da ra karonda wulli. Yani ke kiɲe turun darajan ŋa. Mama kiɲe turun darajan ŋa. Soron ŋa ku ɲime compagnie ndi wa kalla wurondo kiye. Amma na ga maro kun tarondi rakkendi. Ke kiɲe turun darajan ŋa soro benu ga saka ke. Yani ga karuna di turun to ɲaɲi wa. Walla ken ga he, ken parandanga an na ŋari, i na ti ken i ga hoɲe, i na seren bugandi, a foto ndi, a kumantanne. Amma a ga ra ken mini koy bane, i ga na bugandini fati. An tini soro mani me ani gadi ka huma, mais foto ke a na su dabarni. Yala tonguni ke wa. Ken paran al-itra wal mubalaghat. Ken parandange ɲi. Walla ken ga he, misale di i ga ho ɲagani, i ra hinu mani me jaatene, ke wadi, ke wadi, ke wadi, ke wadi. I na ti ke wadi, ke wadi, ke wadi, ke wadi, ke wadi, ke wadi, ke wadi. An ga ɲini kumpo honta di bane a na ti. Sahih. Idan, a ga ke moxontu dinantin ke, warna a ga saxandi, ken parandangi gabe a di, i wa konni bangande ke noxoni, yani publicité ke noxoni, i wa hi gabe konni ken parandange ɲen. Idan tonŋun ŋa ken ɲa lejini. An ga tu i kun xana, i nda i a dabarni na garanta xore ɲa mundun. Kiyano ku xallen ŋa n xa linŋondi a de ken na ta kun nan ta xuta. Makahe. Min ho ɲa gana gana mina ni kitten jaxin gollan kamma mi tan degere nan ta hay nan tere ke sudi be gana an ga ɲine hergo. Walla ken ga hay min ho ɲa gana na du tampindi nanti konto golle koy. A gana ken mina na ken golle ɲa ma ga dangadi. Nanti ke ani ken ken al itra wal mubalaghat. Ken ken parandange ɲi. An ga ke ke si mu min min ho ɲa gani maxa ɲime tampindi an na moxo ke adi. Amma bikinne. Yana nga nga la ga tini watini min ho sere nga min na mobile pousse na daga na. Wala mobile nyon to na genne kay fi nyen. Har hakrante na, har hakre gante sere be an coyini nanti yala ku ga ke dabarni hakra bikinne ma yawa. Nanti soronti tongondini ke digame di. Suwani hillandin ni kan nan xaxay a kamanga a na tonŋun lejini. Walla ken ga he i ga wa gan ma min wani i na tangana mini tawa ɲana dan batte xaso walla ken ga xasu hilli. An ga ɲina an ga na mini batte be da ga zindan ga nga ho hon ta ga halle. Ay na ti tan do kena mi ama xaso. An ta ba kan paten. Idan ikhwani, kusuni maniya, Kuni xenparandangoɲi. Sahih, ken ɲa ni tuwano ɲogonu da jaate, sere be ga tigande ɲaana gage hon kamma ti none ya, none kebe ga nta noxondi, i da jaate batarandigan konnana ɲa. Al-hadayan, batarandigan konnana ɲaana kaman. Maxa hora di, i ga honu kuy gono, i na tangana ro kero yigande ŋa. I na yigande ɲugorti, i na buccinne ga, i na du girindi. Nxa i na ken ɲiga horti na ray, a na su yiga nanti i na hotana kiniya. Hani, hadayan ɲen ke, an ga ɲi keme tamma ŋa ro ni yigande ŋa rante yigene ɲi. Idan, tonŋun lejimi. Sikkandin ni kannan xaxayi, an yatajannaba al-ghisha, makahe, wa tadlisa fi i'lanihi wa di'ayatihi. A na lato jambanŋa a do bitandenŋa, i banganden di xirinden di. Masalan, a na sele a ke, mana gage ho ke, a na yamba moxo yogo da, an ga ɲi nan ta ken ɲa moxo di. Walla woyi boy ɲugo a ya nta dungene kun konni, ken ni jamba ɲa yi. A ke wate fulana ga sere be a kaman na maxa mini de, walla maxa yiga de. Ma ke a ye. Walla tonŋu tonŋu ke, a na ken ɲa moxo di nxa ke wayi de. Masalan, i ga honu kuy go, an ga ɲi ni time ɲugo ay. I na ti a, ke time wayi de, nxa i kuruno ho honte a na kunda, a na kunda. An ke ŋa na daga biran be a na ken time ɲi. Walla ken ga an ga ɲi ni dati maɲa ga na dati ndangi. Amma i kun na daga dati kurumban be ga kamma. Walla ken ga he, i na moxo dabari an ga nta tunu moxo be. Ke su ni jamba ɲi, a do na bite ɲa seren kamma. Wayi be be ga n xallen ŋa ken bangandiya. Walla na ti ga ti ho ŋa ke be ga nta di, idan ke sarno mani di jamba ɲa noxondi, a do bitande. Sikkandin ni kannan xaxayi, afwan, naxatandi. ألا يكون في إعلانه ودعايته ذم لسلع غيره وخدماتهم، أندل وخدماتهم، أو تنقص لهم، أو إضرار بهم بغير حق. Naxatandi, a xirinde ke noxondi, a da bangande ke noxondi, amma xa ɲi tanan xaxa gage honŋa, ken be xunden da la ka fengadi. A do i xidimande la ka fengadi. Walla ken ga he i naxasinden ga di, walla ken ga he a ga tora kiɲa, an da i kiɲa ken paxatinŋa an ta gemme. Ke farente لا ضرر ولا ضرار. Masalan, an ga yogonu ŋalli sasa, an ga ɲini i ga ho ɲagani. A na ti i na ho beriya, i na sere tana yo ke gotu na ken kina. A na dun, tina tala tonde inta do ke. Fane ke. I na sasa ke kaman xalle ke an da bexu. An da lakatu, an da naxasi. A toranŋa di. Warni soron ŋa na ke ŋa ni watini, i barake, i ke na ken xobo na maxa. Har bitigume ŋa na wutu na ke na tini, i barake har publicité noxondi, i ke na ken xobo na. Bane ke a kini. Idan an da kaman xallen bexu. Walla ke ŋa an ni ŋari na kata bitigi ŋa pakata, pakata, pakata. I ga na ti gaganda nan na a kina, an da kina i ta na ken bitani halle koy nan daga. I ken ta no ke bitigi di mi kan kara. A na daga doro, a na ko ke wo fulane, a na to coy, i na do ke ay. Yera no ku dingira, ke an ga na ɲa kunda, an ga na ɲa kunda. Maxa tanan xallen bexu. Masalan, ho gagandi ho ga debendi, a su na ke ɲa moxo di ma ga nta ke bane, an da kutu ju xallen bexu. An ga na ho ho xobo ke ga heti, an da perdin xobo, an do kutun xallen bexu. An ga na ho xobo ke ga he, an perdan xalisindi manna ke a xobo, an do kutun xallen la katu. Walla i ga hon koni lenki a ni kiyayi, walla i rame a ga ni londi hon ken koni a ni kiyayi lenki. An ga na ke tana londi ta, an per, idan an da kutun xallen la katu. An ke ŋa an munda soron nan xallen to, Alla wa ken dabarna, amma maxa sere tana xallen la katu, maxa sere tana xalle ŋayi ba, a na kunda, a na kunda, la, maxa tora ke ŋa sere tana. An xallen dabarta, enta. Amma lenki, a su ka humante, an ga na taxandi kame ya tanka be an ga ɲini wo ho tana la kata. Amma kun kamanun xa ga illi gajanna, ni dinge ma han kamanun banŋen ŋa, Sasa i yille i ga na harari tini, i nta toxo konni walla i na foto ke buguno ŋa, walla ke ŋa i na hoy go dabari. A woni warni kun kama non xa yilli ga janna. Toxo ɲana xa xallen ti gana, xa xallen ke xallen la kata kun xa di yille me ɲini mahkama ɲa yi, justice ɲa yi. Sasa i da toxon konne ke do foto bakke ke do ke i da ke ŋara sasa i na hoynu kundu ata. I ke, ayi, i nta hotana i ma ke. Paban sasa moxo doran toxo gon xanda kuttun xallen la katu. An xallen ti gata soronga hoyni moxon be. خامسا، karagandi، ألا يكون صحيح، ألا يكون في إعلانه ودعايته ما يدعو إلى الإسراف والتبذير لكونهما من المناهي الشرعية. Idan, karagandin ni kannan kaxaya, hon maxa ɲi a xirinde ke da a bangande ke noxondi, ke be ga xirinde ɲaana katta xenparandangen ŋa, a do bonondindeŋ ŋa. Warni ku hilli i haramunte ɲani sariyan di. Tonkanti, ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. A ti xadi, ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. Idan, xenparandangen na maxa ɲa di. Sasa a na kammo, lenki publicité. Baba na ɲi ma xa tantinke maxa an da mugu na daga publicité nde dabari. Amma soro benu ga dabari no di ga masala. Sogonu nu tammini mani me. An da i baka ta sikko a kiyen di, sogonu nu tammi mani me. Sogonu tammi do karagoni mani me. Publicité leri mu ma baka ta karago kiyen di, an ke la ken tugana. La. Telen kan ko gabe ta hono ti publicité kay men kunya na rondi. Kunya na xalisi ke rondi moxo siri. Idan, telen ka su ga di, ŋa to a na ɲugotu, a kama ŋa a ɲi muhadara ndabarini telen kay koy. Miltunu ɲa ri ni sigindi fasulu ŋa no ŋa. Miltunu ɲa ri ni sigindi fasulu ŋa no ŋa. To a na ke ta to kulleri bane. O nda miltunu ɲa ra ga no sigindi ti gelli ga ra tu nan tanke ɲaana muhadara ɲaana. Julanu li da xalisin kini nan to na i'lanu ɲa, o na diaya ɲi dabari. Xalisin ka kitte ke ɲa. Telen ka ke xa bire ni ke ɲa, xa ga na ho kitta ke ɲa de. Ke a no ga da ɲa. A ti sasa ke moxo ni. I ken da tugare mundu na ga en xa soro ɲaana di ke bate xa ga gollin sasa xa da kun tugare mugande. A kaman xa ta, a ti ke a ga na dabarini. Leri bane ke be i ga dabarini publicité su ga ri. A ga na haqqe be kita ke haqqe o xa ba ga pourcentage ŋa. Kame noxondi ke o xa maxa. I ke me mala hen xalle muru be du ga di bate honta kun maxa. Jamane ɲugo gelle Arabu jamanu ŋa, n ga nta jamane ke be toxon kon. Digamen ta di, i ga ma dunge. Warni, ni se kum ku xana hayna sere be ga ni yala soro ŋa ten ganawa. Makka ayeti. Har ku benu hakene ke, a ga ya gen pay sirunu ku do filmunu ku benu, lemunu ku do yaxaru ku gi hayna, har no di ala halan curondi. I ho gabe a di telen ka ɲimme heti o, ku benu ga publicité ɲaana, ku ɲa ni financé ne. Xa da ke filmu bugandi, an xawa gemme xasu sikki yi. Amma jonŋa de xa do dan ke yo ke fulana ɲa publicité ŋa. A na xa ne xa da dabari, Alla ga ru xa da dabari. Walla kan i na ti xa da ri ti a noxondi ta sikko walla ta karago i sartin kamma. Sere walla kan i na to warni ke filmu bugandi. Ya na xa ti maɲa mudiri telen ka su di. Wa ke ay ti. Manu ɲaana telen ka mudiri a xa ken tu. Nxa a so a xa ri no kitabu ko di, i da ra nga ɲaana moxon be. Telen ka mudiri ɲimme a hayni sasa ga na tu nanti filmu yugano ŋa. Ya na o gamani fasikin filmu ko ay. Lemunu ndo yaxaru ŋa ke munda jamane yugo da filmu ke zuya da darjan kitano moxo siri. A ga na jula xorun ke. Ewa, i ke a munda ke filmu i na ri ti. Publicité mbanŋe. Gella ga na ɲi yo ke ga maxa nga munda na publicité o na koni. A ga na karago me kita walla sikko me kita, hajun curo ku ɲa filmu ke financé na ke ŋi xalisin kita. A xa ti ŋa na kiɲe waro na, a xa ti ŋa na kiɲe waro na. A jonŋa de i na ri ti, a na xa ne i na ri ti ta mani me walla ta bane, ken palle Alla ga run xa ga i ga na a kuttunu xube i na ri ti xadi. Telen kanu ko haybirene kundo, ken ga fonta kitto. I mbay gadi. Ya non tare islam telen kanu ŋa, ya no kana sene, kunta sene jamane ke kamma gu sene, Kebe ga duna diya. Kudo hom maxa daga ti ya la kun la. Sahih. Bil aks, jamane ke tele ɲimme, kera xasumani me ɲana nta hayni. Aho, a telen kampo. Xasumani me la ɲana ɲaxen ta saxa kam. Gellinga mati sine xoni. Jamane ke telen kampo, ngara sine ɲana ɲaxen ta saxa kam. Aho. Idan, xawani idaran xa gana ke ɲa moxo. Yani, kebe ga julaxun banŋen ŋa, kebe ga al alaqat tijariya, ken xa gollen ni ke telen kanun daga julanu mundu. Ke filmo moxo wa rone, ke miso moxo wa rone, publicité ŋa wure. Kita yala fa kitte. Intaro na bada mi gana soron kita. Kubenu gara fini, a ga tu publicité kan na xalis ɲa tugana kas. Tugan moxo, tuganden kana minna gana ɲi kebe gan xawa sahine sahanda nan tugene. Ken palle, compagnie be gan xawa dabarni gellanga kini compagnie ɲa ken xa tugene. A gana compagnie ɲimme a soro gana, hanke ɲa gana daga soro mundu xa gadi. Soro ku xa tugene, ken do telen kan xibaren ta bana. Hakaran xalise tu publicité ke de. A xalisin ga be ɲeni. Ya no mati telen kanu benu ganta daraje ganta la ke wonta do kunga. Mona do telen kan xoru koy. Ha? Ku benu duna sugi hay no diga mu ko kamma. Amma hona nga ɲini de men ta xande nga ngali. Ta anden da ngali la. Kun pinne ɲani. Amma telen ka xoru ku. Wonta mun na misalin di kenga i gonu i gana ko na ngatini ke publicité ɲimmen ta xawa. Kasi xore ɲani. Idan, a gana ɲa jonko nga xoto ke ɲa moxo di. A gana ɲi a toranga kiɲe gagandano, a na ɲi publicité ke halle misale don xawana ke kita wujine. Nxa ke jonko xote be ga saxa kamma publicité ke no kunga. Sasa mankiɲe wujine do kamo karga ko a toran ke ko konu kamma. O ku benu ga xobono ya hay publicité ke jonkon tugana. Sasa bonondinde ay me bane bangen peda sageno ku toro ga. Sahidatu taklif. Sa ko akana no kube. Haqiqa a jonkon xote ɲen. A jonkon xote ɲen xoton tempa. Idan amma ga kiɲe ke ga ga. Amma gono ngari ga le na bugandu wuro ti wuro. Warni jonko xote ke be gadi. Idan a hatajini seren ɲa le hala ɲaxen mundu yeren. Ay gonu ngani wa publicité ke me ɲana nan dugute inta marsene ken cu kamma. A da ɲan ken na xalis xoro mugandi bonen maka ham bonen ŋa wa. Na tummundin ni kan nan xaxaye. ألا يكون فيهما هتك لحرمة الشرع المطهر. Amma ga ɲi i hilli di mana bangande ke do xirinde ke noxondi. Faransande ya, girindinde ya, sariyan poroman ɲugondaŋani. Mana sariyan ga ra hube harami, amma ga ɲi ken ɲugo i ga ken dabarni, publicité ke noxondi. بأن يكون الترويج للمحرمات. بأن يكون الترويج للمحرمات. Masalan, publicité ke a na ɲa ho haraminton danŋani. Ho haraminto i tuinten ni ku benu haramta, ma jaren kene ho toxonko. Ma ke a heti, a ɲa ga ho, a ɲa mini ho, a ɲa londi ho, a ɲa ho, ube mega ni kuntananga. Walla kay me a ga ni kanu ɲugonano, ho haraminton da bannu, mi publicité da bannu, serbe ga mundan na linonga. Amma ga ɲa maniya hoy sariya ŋa ra keben parami. Publicité na maxa ɲa kenda, ande kenya ɲana kenya dangani a haramun te ɲan. أو أن يصاحبهما شيء من المنكرات. Walla kenga honne ni hilli kapallen maxu gelli xoni hinunga. كالموسيقى, xoy musique moxo. Xa hendo publicité nuku. Musique nti wuriya. An ɲimme a na mundunu kebe ga linga an dangani. Sugin paso be ga lingande i na ken campa wure. I na sehen do legen do ya gullo xa un kutten ka wuken. Makahe. Koy musique ken na maxa ɲadi. والغناء, ado suge. أو إظهار النساء, walla kenga he yaxarun bangandenga. Amma xa ɲanga yaxarun ɲa walla i fotonga bangene, walla i ga baka telenundi. أو ما أشبه ذلك, ma hube gani ken xawancaya, من المنهيات, gelli hatandi honun ŋa. Idan, saran po haraminte ken na maxa ɲa noxondi, ken ni tumunden. Ɲerundi, ألا تكون الدعاية والإعلان باهظة التكاليف يتحمل إباها المستهلك، بل يجب أن تكون قاصرا على ما يحصل به المقصود من التعريف بالسلع والخدمات من غير زيادة تجر إلى رفع أسعارها. Sharhundi tahano da ke kum. Ɲerundin ni kannan xaxa do lagare ken niya, amma ga ni a jonkon ga sette kammun ŋa bura, a jonkon na maxa xoto dangi haqqe. Kebe ga xobono, ken na maxa daga ali ken ŋutu. A na ɲi publicité ke halla jonkon ŋa nonon xa, publicité ke na ɲa sabu i na jonkon ŋutu kammun ŋa, ke ga be ha kene ke, ken ni ɲerunden ŋa ke haramunte ɲa ni. إذن إخواني، التلخيص. Ho hanan ni kannan xaxaye, أن يحسن التاجر القصد في إعلانه ودعايته. Julan ŋa, gagandanan ŋa, a ga na publicité ke dabari, a na ŋanniyen ŋa, a na ken curondi. ثانيا, hillandi, أن يلتزم الصدق في إعلانه ودعايته, hillandi, a na tonŋun lejim. Sikkandi, أن يتجنب الغش والتدليس في إعلانه ودعايته. A na lato baka jamban ŋa a do bitanden ŋa. Naxatandi, ألا يكون في إعلانه ودعايته ذم لسلع غيره وخدماتهم أو تنقص لهم أو إضرار بهم. Amma ga ɲi tanan xallen ŋa, a ga kella katta walla a gi torono walla a gi naxasini. Karagandi, ألا يكون في إعلانه ودعايته ما يدعو إلى الإسراف والتبذير. Amma ga ɲi a noxondi, ho kebe ga xirinde ɲaana katta xenparandangen ŋa a do bonondinden ŋa. Tumundi, ألا يكون فيهما هتك لحرمة الشرع المطهر. Ho maxa ɲi i hilli noxondi kebe ga sariyan poroma ɲigo girindini bakkanon ŋa. Ɲerundin ŋa, ألا تكون الدعاية والإعلان باهظة التكاليف يتحمل إباءها المستهلك. Amma ga ɲi a jonkon ga xota moxo buru, kudo a jonkon ga daga na xoto xobana maxa jonko xoten ga saqa kamma na toxo publicité ke ga he, an ga ɲi nan ta kiɲa ken ŋa. Idan kuɲeri kuna sarti banganto ɲugonu ya. Haqqe be ga ina publicité ndabari, a ho gabe a da an ga daga na an ga ɲini kuɲeri ho hontani. Maka he. Ay gono nga da an ga ɲini karagwadi. Maka he ti. Hillon tadi. Ay go da an ga ɲini bane bane ana di karago ke sunta, tumu ke sunta di. Idan an ga ne daga na publicité ndabari a ta jina an na tuwano ntirndi hana. Nke a mundan nan dagin dan kenya publicité. I na konanda. A ga na tele ɲagana, a ga gemme ma a ga nta gemme, i na konanda. Foto ma ɲagani, a ga gemme ma a ga nta gemme, i na konanda. Kusu ga hega, masala ay gon ŋa ɲaana, i na sa yo keke kamma, walla i na ri bitiki laxun ŋa, walla i na ti soronda ɲala, walla sa faso kebe ga hama na micro ndo dondongun kini. Arna na curo ni ga sampana bitiki laxen ŋa. Nga taxa saxa ke kuntano xiti ken canga nga no moxo siri. Saxan ci ke ke ti ke suyiwa. Ke nga kila anu ngam bitigi no kuntu ya ke ga di watu. Xay ni xilla kun xatu genne a tawallingun. Kiyemu ma ida wa me. Nelle nga ni tuga xoni. I ga kule kule ne tudu. Idan awo hangana dabar ni sari an tirni. A tirni to ano nga ken pakati an na katina dabar. Idan ikhwani, yere be hakene ke ya, an no ali halan curondi. Ku benu ga dabarni, mana ku benu ga golle ke dabari. A do ku benu ga daga na nanti na dabari. A do ku benu a ɲa telenkaɲe walla radio ɲayi, walla ku benu plaque ngi maxa, walla ku benu i da ga yalana na koyi. Idan ku suka humanten ŋa hatajini, i na sariya ŋa, i ni sariya ngingun xarada. Hono ga di wuro da ko i na arjonya kinne ga xarun do debe ŋa. Iyo hon konni hon kunga gare be me konni hon daga bakenu. Maka he. I ga gebe konni ho hon daga bakenu. Idan a hatajini onan cage do halle. Idan ho konni a so intenni, Bamako konni ti kenga nonga. I ti kenga a ti tampillo go jani. A ga ra ho suro an ŋari jara ga mo suro ke xoni di tampillen daga. Allahu alam, ya na ga tun da mo ko seda mo siri. I ti ken xawano ŋa, 20 ko da na ko ni kundwa. 20 ande, a ga ra go siro, hay ken ŋa ra jaga, ma siro ko wondi 20 daga. Yani, soyen kan fanyen. Amma i goni gana, kota i goni na go ŋari, a ga i xallen ŋa, watte su, a haqiren ŋa yan kada ta wasu jarna. An ga ti ku benu ga misiri la ko ga xalle ke na i go ay mene. Di aya ɲa kene, elan ɲa hay kene. I tujura bane watina ho ho surono. Misiri la ko gi, o ku imme da ko isaye. O ga ra yi misiri lakke ŋa. O soro mani me ho da watte ko a ta wasu surono. Nke me, o ga ɲi kaga sege di hagatimbe. Gaga na ne go bugo ga bugu huturun calle ŋa. Nda jate da batte. 12 kammun ko na ra kuncu koni ke iteya. Ndo woyi do me kenti ta kallen ka surono wa. To ka kama payni kunda. Nda do jabu ɲan kawa de. Wa na da su ko nan dugu to. Kellan ta jabi. Ha? Idan ata an ga dira ken nan jaw. An ga ni ngar maram, maram, maram. A ke surona, a ke surona, a ke surona, a ke surona, a ke surona. Wattu mani me wasu konni. An ti tirni watte su i ga ti na i ten kan ti maxa. Ku be ma kene misiri la ku ko ko. An ga di tirni watte su i kun ko na ko kinnan. Idan a ta ni non jaake katal. Amma montal bon ka dabarni. Moxo siri ke dalilen ni maxa. Naam. Nuxudun kulle da kindangani o kismayi ko. Nga ti kebe ti montal ba xonni sikkuwa. A ti daga debe ko. I garaga no nga debe ke sogon titu. A ti soro hilli an daga. I ti ka palma kare, i ta nga tu ke hinda marsini gare ngai. I ke kan kotan ke nga gare. Saso ga kebe ɲana. Nke a taxunu kompendi, nke a ni modi bu xore. An ken nan taxu bahen. I ke a daga na sanke ŋuro ku beni. Nxa o na soro sikki me mundu. Ke debe de ra ngana kame kin sere be a saka ŋuɲende a ganti gana. Kota so a kuntu gana kamo ille kunna ɲala do debe. Gotintaxu kamma i gana taxu noxo be, a, i ke dalla modinu ŋallin xa, modinu gari i ke ke maku ŋari. Higo ɲi ke kamma sino mani men xa i ga kiɲiya. Janka modinu ŋa duna di koy. Inti no ko ɲa Qur'an ni kenge modinu ŋa. Kunda gana ke koni do debe ŋa na yamba soro ɲa, ke kamon pilli dangani. A ti ta soro ŋa na debende. I gana taxunu kusu, i gana koni, kunna de, modi nu ŋende. Ku be gana duyan kandi, kiya daga na haju, ken na ri wari kappa. A ti ta wa gemmi. Xa, i hi ke xuren tadi. A ti xarsu nun ginni ke no koni. I kapalle me kebe ga taxunu bayandi, ken di ti u benu ga kinna ngi subu ga dino. I ti ken di anda ŋari gara ho amu kondi. I menu la gari ga janna xarsu nu ku imme. Gundo ŋa i be kunda mi ga wurunu debe ke. War ni menu ga jado xarsu nu ku. I kebe ga noxondi ya jabarendi no, i ga xasunu lagana. Ke lagari sikkana serenga gabo moxo buru nanti. Amma xa ɲi ga ho bundini, i ga jami i ga wurunu debendi. Nani hanan jirondi. Yani, ay go hay kene key. Ngon talibo ŋa nar debendi ke wano ŋa de. Wono anano, walla ke ŋa ina taxo, a, arno sukuri. I ke da ho ŋari, an ke ŋa i garanta ko ni serre de. I gana ko ser sur duna da ni garanta ni. Amma an ke ŋi to Allah saka mani. Modi wa la ke no ko o yi da fulana i me ŋar no ŋa. Inta batarantere to ko ni de. Batarantere, ay. Ken toxon nta konni. I daga na banna xore go a toxon ko nan ken na ti, a, gadi xalisi ke kita do ko ana do me. Walla ken ga yanga ɲini tuwana go ano darja xore na ti, ke darja be ga dure ti mene. Kiyani. Walla sere go ano tuwana he banna hen xadde bendi gidu ŋayi. A tan ke gidu kiyani. I daga na garen koni sidi sere go. An na ti, ke a no ku taxuno du wara mene. Ho tana he ke na diaya, a do al i'lan, ke do publicité ɲaana me debendi. Modi go do mirni debe ke, ha? I ti heti ken ŋa, Ken ŋa a ga da soro benu wara, nan ti ni hincan do debe ke ŋa bane ti noxondi, war na mertaxi ŋure na kinna. A ga ɲi hafu be kinna da koni ndangani, yere xoni. Ŋa kamantu modi ke mangara abada, amma da toxon ko mamungu da toxo ke. A ga ɲi dingira be, a da koni nta dingira ke tun xa, mamungu do dingira ke toxon, xa nta tu, debe ke noxo ɲani, a ga ɲa to ku yala ɲama ko. Idan, yala jamuni ke wa. Awa hatajini o nan caage katta halleya. Kebe hakene ke awa dingira gabe sasa. Addiaya wal i'lan, awa dingira gabe, gabe, gabe. A ɲaana gagandi yo kancudi sasa. Awa ɲaana hamalatul hajj, hijun xaxa hagatinga kubeno azan sinungi maxa i xawa ɲaana. Make a he. Xabani, wa ɲaana dono ŋa, wa ɲaana tele no ŋa. Yano kusene duna fa kamo kunta nan ce ŋuɲe ke debete bane kamma. Hono xadi wa yalana, hono xadi wa daga na katta téléphone ɲime nan ini message nu ŋara katta soronŋa. Hono xadi carte nu ŋi maxa wi taxandini. Make a heti. Ina na tajini xaxa sari an gara kebe ko ille jimi tay. Iwa ho gabe ko ni gare ɲen kentati. Ho gabe. Ona ndarga, ona ga ɲaana kundwa, to ana ŋa ga kane docteur, ŋa ga kane gande, ŋa ga ma wada ga bate no kun, to ona kundo, ona kunda. Heri go, a ga ga yan ka Jidda, ma ga nda me ɲa Arafa. Yo ko tin ka sa sakanga. Ka killi ha do manu kani soro ɲaxen kani ndare re rande to mono ndin jamati. Amma ngari ho gabe dinda daga andi gana an kutini dia. Gana hinga ni, hergo ake. Suranta konni. Ko heta gara golle be tara hijira. Idan ke ga wanonga. Maka he. Hijun kalle nganonga. Taban gelli sasa jonge. Maka he. Gelli sasa jonge. Yeru, yeru walla yeru mi hoda mundin maxa. Tinna i kayiti ken na tonto mobili ŋa. Nti mani kay. Mani lono kendi. Awa tingante ke ɲaana na ko ni sorondo be na la hiji. Nti ngolle ti, nken xaranŋunda nay. Man na ken moxo ta bane. Ken kutendi mayni. Waxati no wona foto ke kan tonto. Nda tonto ne rere. No kutana ma anda tonto nda bogo. Hankan ŋa ndi lante dinanta tonto non kan ŋa bogono de. Ken koni wari. Idan ke moxo wano ŋa ina ko na ko na ko na ko tergo wo kebe ga konni sine su kebe ga no ayana no iri. Amma dinkan ŋa no makahe hamalat al intikhabiya woten qalle. Ma ken ni siyasa ɲa, politique ɲa no, o nta katini ken. Ma ke ya he, ken nan toxi kaman nun dangani. O ga na ra dingira ŋa noxu be, o wa sehena kamma, ma yere o na kan nan xa xa jagunde. Abani hiju ke commerçant xu ɲani gay. Commerçant xu ɲani. Xama a simma nanti xoyi, i na yi fi sabilillahi kundu ɲa i diga soronde mana de commerçant xu ɲani, an ken be ga, ku benu gi kane, a ga kunguru, ga kunta ho kitta. Amma dinkanu ku, kun na di ho kita ɲa xanne maxa. A ku ɲa na di fi sabilillah sonin kon na daga, i ga ntala samini moxon be sonin ken ŋi kane, a ni demana hiju moxonun do hoyon koya. Amana a ku ŋa di ke. Amma dinkanu ku, la kun na do hon piɲe. Kun ta, kun pa junta ala do haray maxa, yani nta lo gonde ɲana. Na da i gonu ɲe, amma hono no kun na lankan na ɲara na kun ga bonde. Idan yere be hakene ke ya ikhwani, ŋa jikki a hami. A ɲa tele maɲeyi, a ɲa foto maɲeyi, a ga tontene killunte tunŋa la fita ke. Walla kenge ha ɲa, ho a yi ga sankini, walla ho a ni ga rono dorokunŋa, a ŋa tu kuncu. Ŋa halan sirondi. I ga rono dorokunŋa, ay gono ŋa rono har tegununŋa. Make a he. Aya gono ayo kimmanu ŋa di me, xa kunni kinna ŋa kadonu ɲe. Idan a saha ta ɲina an na ɲi kam moxo, sari an ga ɲa moxo be la sak. Tirindindi gabe a ga kun maxa, a do ku benu ga halle, i go ter gana tirindindi gabe a su maxa. Amma a su tirindindi keran terni dars ke noxon. Ku benu ga ni ho bangantonŋa, o ga da kebe ŋari nanti ku benu bangantonŋa, o wa korene katta kuɲa kenniya, yala gemme sere na ɲi gollewa. Yala gemmen ke ga, telenka gani maxa warno, walla ordinateur ni maxa ŋa sandini, hori katti ŋa nanti na sa, i wa daga na sanki. An ga ti ken xawati, i na i saha jumanun di ni sanki, walla sahanun di ni sanki, walla i na soro ŋara nan tandigi sanki. Walla téléphone ŋa na daga katta compagnie ŋa i na xi soro ŋa message ŋa. Walla ken xa wara a so a hatajini o na ɲa sariya ŋa da ŋa ɲa moxo. Idan o ma ta haramuntenni. A daga ntenni xa sariya ŋa ti ɲa moxo be. Amma ku xallu ku. An ga na tan no haramunten bugu kundi su xalle a so a walle. Nke ga hubenu tu de. Warni na ɲi nanti ho haramunten ta di a xote. Musique ŋa nta wure ran ŋa suge ŋa kanyime. Walla ken ŋa i na wandi a gare go bugandi. Walla ken ŋa a na gari dinka koni. A nta ma seni. A ɲime tampini. Ha? Ken ɲa moxo ni. Amma gelli hoya ŋara kebe ŋari, nda ŋari Qanatul Kuwait al-Ula, Kuwait telenka hana keya. Ikhwani, ndara ŋari kotambe, a din paten karin kamma moxo bo. I ni sehene sarana bate ɲa kamma i ga publicité ne. Ikhwani, Ikhwani, are membi kinne lemme ke taxa teten. A na ti n paba keni mane, a na ti usfuru ɲani, mana yelimise ɲani. A na lemme ke sumbu. A na sage habe ke tirnine, habe na jabe, a na ti usfuru ɲani, a na sumbu. Mata tampille be bane. Amma tumbuguntaxu taso a ga na jabe, a wa sumbu. Habe ke da kenca ha kaytindi, ire ɲugo gora, unga sino sikki bira mbe da ni taxunu zardendi. Ta tampille do bane, a wi tirndini keni mani, i wa jabini, i wa sumbunu jabinde su halle. Lemme ke ga xoro birande haben xaso a ri taxa tetteni. Yelinŋe ke xanne ŋa bakka, a ti lemme ke ni mani, a ti usfuru ɲani. A kuru. Ga hillandi, a ti lemme, a ti ke ni mani, a ti matanda usfuru ɲani wa. Mama muga. Ta sikandi, a ta dangani, a ti kebe xanne ŋa bakka manini. A gira a ti ntanda usfuru. Manta wane nan canti kayti be ga kittenne na sedi. A, an ga sere ɲana kunna, an ga sere tampindini. A ben tanta ko i warni. A ti men na tanta ko, a daga i kay ke uta dare. A ti yere xara an nan xanne ŋutu kammu ŋa na mugu moxo sire. A da qissa ke xara ŋa ra ka xara moxo be. Lemme ke ga mali habe ke, a ga wunu nan ta ɲampi maxa janko sa norante tugana. Xo a na ɲimme gana ŋari, amma saxa Alla ga ken tana. An ga na ŋa dirine habe ke men, habe ŋa ra kasi kandinga, ma taronte, manta muke, manta kunda, ma ga di i ko in pita, ga dombo dombo no. Xa do qissa ke ga ra ga da moxon koni hinne ɲi. Xa hayn do do re mukuya, i wa n tirindini, keni mani an ga ko na ɲaxalinte, nan tirindi keni mani an ga ko na ɲaxalinte. Amma lemme be ga tiɲa tampille do sino kare, an ga ta ken maxa yan kanta duna su sasa. Ma ke a yeti. An ga na xirina digamen kona danga lenke kumbana, an ga na kona danga na, an ga na kona moxontu de. A tini, daru mamma ke a koni dangani. Nti nda mugu, a toxono ŋa ke ŋa bita sikkandi. I ma siga xa na xa kittenta kontonan. An ga na daga doru nda mugu. Illa karanti nta ana, madara ma ko na nda mugu. Ba anta mugu no, an ga da kon ba anta mugu. Bita sika na ŋa tini ke go asen ko lan taxano. Ma ke a yeti. Amma kelle mina ko kota sa an tirindi, an ga do wa daga na, o daga na kambire. An ga do wa daga na, o daga na kambire. Kota sa an tirindi. An ta tambini xa ŋa jabini. Nto wa daga na vacances ŋa, nto wa daga na vacances ŋa. An na konni ke moxo adi. Idan kebe ha kene ke haqiqa. Igu hillani ke ma ke a heti. Kahini telen xibare, yani mawqif be nke maxa tuintenni. Walakin ke di aya be ha kene ke, ke din point di siri. A hillandi na ŋari Qanatul Ula, Mamlakatul Arabiya Saudiya. Na ŋari Saudiya telen kanga, ken xa a din point moxo siri. Ho ani yaxare ɲana, ke ɲime daga na golle. A renmen ŋa, a renmun pila di toxo golliɲaŋana ɲa maxa. Golliɲaŋana ɲa lemunu ku hohoy. A ken pa junti maxa. A junti maxa. Kota yigo ya lemunu ku daga xarlaŋa. I gari ya kella ga da lemunu ku hayna ni kittumba hiti koy lemunu ku wurunten nari nan cappi ke ya. Lemunu ku illu wurunte li golliɲaŋana ŋa sika halle, ke bugu ta te ŋa, ke bugu ta no ke ŋa, i daga sappi golliɲaŋana ŋa, i da siginten toxo. Mankanu. Ti jan xa seren ta xawe ni renmun toxo golliɲaŋana maxa. I renmun pay ga bari a nan daga golliɲaŋana ndi. Kebe ga i sena, a ta n pana mbariya. I dan tuga tan xalle ɲa, ke na holo xeɲi. I da ke xa haqqe kinni yaxaru benu haju ga nti renmun maxa. Ho ho golliɲaŋana, ho golliɲaŋana. An ga golliɲaŋana ku yigonu ŋa luhu benu ga dalla, i do lemunu ku a liŋandi, di nan ta lemunu ku di manu. Baka he. An da wuma ŋa a wutu nan ta n kuranda a balla. Ya tin xara ga golliɲaŋana ke xiri, ke ŋa na wutu a wa kurunu. Duna ma gira ŋa. Golliɲaŋana ŋa na ra ga na wutu noqu be ta, i da n kun mana wana toxono. I ga ma ti papito, i na ti hoye. Har ma ni hanan cirondi. Karama hada hada ga na ko a kurunde ɲa hay kene. Ari ɲi, an ta konni. Idan, ke be hay kene ke taban, yaxaru ɲa ni yille su ya. Ke yaxare na mugu Filistin da an ta, n ke nta dengendini. Walakin ku da haqqe kini. Amanan pete nan du ku da haqqe kini nan ta gemme de la. Sare an xalle ŋa nta wo de, har an da ŋundi nan ta gemme. Masala annabi ɲimu ku filum pa yala wa gemme wa. Amma i ga dabarini moxo be, an ga na taxuna, an ke be ga nta n dinan tu, an ga duna ya ga n jana nga bugandini. An ta silaminu ŋa liga taxunu, i ga kerjenu ku ga bataran film ke be bugandini, i ga tini wa Isa tontono, i wa katte wa kundo. An ga silamin di ya kundi re muɲini munu ke ɲimmendi. Ti hay ke ɲana ruhullahi ɲayi. Tumani ke wa. Tum kan di وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم. Makaye. Idan, kebe hakene ke, keni ho gabe o bire noxonda, amma sere gabe maxa bataranpiɲan. Idan, kiiti gabe a no ŋa kebe ga jongene ti الدعاية والإعلانات, amma o ku lenka Alla do taxe ɲa ke haqqe, ŋa jikki digamun pahami. Ma ke a heti, i ga daga na ti ɲamoxonu benu, ɲeru sartunu ɲeri ga na ti ma da gemme. I su a sartunu ku ɲeri noxondi. Hube ga na ti yaxare walla o tana, o di su ko sartunu ku ɲeri noxondi. Ŋanne nan curo, a na tonŋulle jimi, a na lato jambaŋa, a maxa sere tana xallen bonondi. Ken parantangero bonondi nden maxa ɲa di. Sare an po haraminte maxa ŋara di. A jonkon na maxa xoto, xobano ŋa daga na tore. Ku ɲeri yani. Idan ku ɲeri an ga na catu be ke ɲa ko a su ka humante ŋarono ke noxondi. Kebe ga dabar no, kebe tele ŋa maxa, walla kebe ga kaytunun cankini, walla kebe ga sa ordinateur mendi, walla kebe ga tontono killu laxe ŋa. A su arno ku ɲeri a noxonda, na ɲa hatan panken. Walakin ku ɲeri sun xawa darsu ayi, katta darsunu ɲeri meya. Sahih, ku ɲeri sun xawi duran darsu ayi, na kate hatan pankin. Walakin de honta kundo ku di su ko ma me yere. Kudo ŋa jikki dingira ɲugo warni kiɲeyi. Inshallah, hatan panke ŋa ɲana hube gan koto ke, وصلى الله تعالى وسلم. Ajma.